Ungaphelelwa ngozinto khubona uqondo amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ovapho noma nontshanga sodiba indlela ezohlole ezidiba indlela zide zidibe nendlela siyanqula siyacinga siyacamagusha kaloku xa siniphakamisa abantu abahle sithi ngenani kulweli khaya ikhaya lenkcubeko yesintu. Kaloku namhlanje nje kuba siyazi uba ngumgqibelo olasuku esiye ngezinye imini sidiza amahlebo usuku apho siye sithathe khona izinto ezifuna uke zincokoncokolwe zihlwa amahlongwana phezulu. Siphethe loo nto ke namhlanje kulo olusuku lwangawo lo mgqibelo the 4th of September lo nyanga inkulu akho nyanga igqitha uSeptember kaloku noba ungayijikeleza uyijonge kweyiphi indawo yojonga kwi-zodiac stars is the 7th month kaloku phambi kokuba kumoshwe ezi khalenda usept kaloku 7 uthi oct 8 uthi nano 9 uthi dek enguDisemba ke lowo which means 10. This is your original 7th month. U7 kaloku ila number kuthiwa means completion. Xa uya kwi-zodiac stars ufumanisa uba esi star sika-September is the only one that is not an animal, is a scale, is a balance. Yile nyanga kaloku eye ibalance zonke inyanga itsho uba kugqityiwe. Uyabhuda ke ngubhela kaThethile beyithunyiwe uthethe yakhe. Namhlanje kaloku olusuku lwanamhlanje sizawube sithetha ngabantu abanyangayo ne-social media. Sithi ke wena oqala usijoyina kweli khaya ungalibali to subscribe ukwenzela ukubana zingakushiyi ezinye ezilandelayo ii-topics. Abantu abanyangayo ne-social media masiwagawuleke siwarhuqe kaloku ngumgqibelo abantu bafuna ungena endaweni zabo bayobuya beshushu bexatazela. Masingene kuyo ke bantu abahle. The topic namhlanje is inspired topic ebesincokola kule veki iphelileyo where we argued ukubana eyokuba ube kwi-social media does not make you a better person. Kunala gogo usihleleli phaa elalini deep rural onyangayo waziyo amayeza okwazi ukwenza izinto zenzeka avusa abafayo anyanga abaqhwalelayo abantu baphile. La gogo uhleli phayana waziwa kulaa ndawo yakhe nabanye abakhe baya kuye wabanceda while lo ukwi-social media yena ethethe esidlangalaleni. I want to emphasize eyokubana ube ngumuntu one-loud hailer okhwazayo does not make you oyena mntu u-informed in the area, it only makes you umntu one-loud hailer. Sithetha loo nto ke namhlanje kodwa yona nto sifuna uncokola ngabo aba bantu banyangayo nayo i-social media. What are the pros zokubana abantu abanyangayo babe kwi-social media? What are the cons? Sizawuthi ke xa sesincokola le nto you'll find ukuthi sometimes is interchangeable into ye-benefit kuye lo mntu unyangayo or kuwe wena mntu unyangwayo, the disadvantages kuye, the disadvantages kuwe. It will be interchangeable because asifunanga ukuyenza ande le topic, sifuna ibe mfutshane le topic yanamhlanje. Masiqale ke lento ethi i-social media is here to stay. I-social media yile media yenza abantu bakwazi ukuba zii-journalist, abantu bakwazi ufaka iifoto zabo bathethe into bafuna uzithetha. We are interacting kwesi space, we all have access kwesi space, is unregulated except through some guidelines. Okwazi uba uthukise izobhaqwa mvuba uthukisile ugxothwe sewuthukisile. That is the social media with all its pros ke and its cons. Yona nje social media xa siyithetha le nto le social media sisithi is here to stay. Ikhona i-resistance kwabanye abantu. You'll remember ukufika kwemibane kwakho abantu abathi hayi asiwufuni thina umbane kule yethu ilali yawusigxothela izihlwela, asifuni ithathini apha yawusigxothela izihlwela, asifuni le nto iyawusigxothela nayo i-social media. There is also that discussion kwabanye abantu abanyangayo bathi isihlwele sasekhaya sifuni le nto yale social media. What are the pros, what are the advantages ke ze-social media? Siqale nge-simple one ethi abantu abanyangayo who have moved into social media, they have used it as a marketing platform. If you are to think of indlela owawuzazisa ngayo kudala ubuyanyanga kuxelela abantu ababini abathathu and then uxhomekeke kulo ebezile xa encedakele ukuba abize abanye. That is what we call then i-social proofing, ukuba ukhona umuntu okubonileyo and wayivuyela le ndlela usebenzisene nayo ngaye. I-social media is using loo nto yalo social proofing to a higher level
abantu bayancoma apha ku Facebook. You also get as a disadvantage yayo le social proofing, you can get your 10 friends zicommente kwesi status sakho, each atsho indlela le omncede ngayo, ibe easy friends zakho. You can create another account kwawena uncome ungomnye umuntu bayi nazi into endincedwe ngulo tata kwatsha kwacima where you are lying. So that's the advantage of social media, ukuthi is a good marketing platform, is a space apho udibana khona nabantu abaninzi kwindawo ngendawo. You can interface nabantu abakoma UK, USA, UAE, everywhere in the world babe bedibana nawe apha kuyo i-social media. Ukuba ungumntu who's got a story to tell, I've seen abantu apha ku-social media, abantu abangathengisi into, abantu want to share nje information, omnye ufuna uzonisela le nto uba yena uyayenza le nto oxoza umthi, akathi uyawuthengisa, anifundise indlela zokuyoxoza imithi ehlathini, indlela zokomba amaqili nazo zonke into zifuna ukombiwa, yena wenza loo nto, akathi thenga ntoni. So they've got loo nto ke apha kwi-social media ukuthi if you've got that knowledge to share, if you've got that story to share, here's a classroom enabantu who want to learn. The same social media, wena mntu ke want to expose yourself, mhlawumbi ngulo mntu onyangayo, you want to bring your ideas to the table. Once you expose yourself, it means you are prepared to be criticized, you are prepared to learn. Kuba kaloku wena mntu uthuleyo nalo information yakho enhle nembi, ukubana awuyizisanga elubala, akukho mntu uyaziyo ukuba unalo information. So ubuninzi ke babantu come to a social media badiscuss ezonto, bayathukwa kwezi comments ngabantu abangaqeqeshekanga, abantu who are not civilized, basawusebenzisa lo gama lasesilungwini. Umntu endaweni ba a-interact ne-information athi uba ndivumi nantse ndizanayo, kodwa bayathukisa bajonge phaa ku-Facebook, which is another exaggerated form of social media, because it's the largest platform ye-social media. U-Facebook imve umntu xa izawuza nento xa ethukwa ngabantu phayana. So that is the social media ke ukubana by coming to the fore you are exposing yourself, ungakwazi nothukwa. There's also a possibility ke yokubana i-social media ingakuthatha iyokubeka eTVini mntanomhle, ngokubana ube nabalandeli kuyo le social media, bit yo Facebook, yo YouTube, nazo zonke ke zindidi ze-social media, Twitter, Instagram. If popular i-media, le nto kuthiwa yi-mainstream media is following, itsho ubana nanku umntu engathi udumile, baninzi abantu abamlandelayo, makhe simthathe simbeke kulethu i-platform. We now have abantu abaqale kwi-social media, they are now abantu bemedia eyaziwayo enkulu, ngabe sibamamelayo apha ezi-TV nasezireyidweni, they are very big. If ke wena uyifunela i-social media esumuntu onyangayo, you want to catapult yourself to i-TV ne-radio, this is a space for you ke mntanomhle. What are the cons? What are the disadvantages zoba kwi-social media? Uba sithetha ngawe ke mntu onyangayo, you end up with abantu abakufeyikayo. Sibone nanko omnye ethukisi, bayi laa foto ifakwe phayana ngubani, hayi nguye lwana, ndim lwana ukulaa foto. You end up hacked ke mntanomhle, siyeva bayahekhwa abanye, umntu atshintshe i-sim card, aphela umntu etshintsha i-sim card eyona sim card yakhe kudala enayo for years, because of i-popularity yakhe apha kwi-social media, yam-expose laa nto, yamenza umntu vulnerable. You end up attracting a lot of energy ke mntanomhle, ngokuba nokube kule social media uphela ulandelwa. Asizuzichaza zonke ke izinto ezilandelayo, ezinye zii-nuisance nje, into okwazi uyitolerate if you can, apho ngoku ufumanisa ukubana awusakwazi nokokulala, bafowuna nangoo-2 nangoo-3, because nje bakusemini nje kuye umntu wangapha e-UAE, kusebusuku kuwe. Xa kusebusuku kuwe, kusebusuku qomba uza kuvusa yena ba kusemini kuye. Those are things ke ziza abanye ootata ufumanisa ubana nje benyanga nje, umama walapha akasayithandi le nto yezi-calls, ukuba ezi calls lo tata uthi noba sekubhizi kusetyenzwa i-call yatsho thaca, akasakwazi usebenza lwalapha ekhaya umsebenzi. Those are some of the small things, but if sithetha nga a big disadvantage kuthi thina abantu banyangwayo, thina abantu abazizigulane zaba bantu banyangayo, i-social media has given us
fake ezininzi. Umuntu uzawuthatha ifoto njengoba sesithethile ekuqaleni, uthatha ifoto athathe iposter zibe elsewhere, poste and then ezenechomi zakhe for social proofing zixoke and then we end up nathi ke sucked into the fake into yalo mntu and the lies, siphele siluza imali. Apha kule social media, one of izinto that are becoming popular, siba-popular engakumbi apha kuDisemba, abantu abafota neemali ezingena ezifrijini, imali ezingena phantsi kwebhedi, umntu athi ungubani. If you remember, uqala kwayo le nto yayingabantu bakude besebenzisa amagama ezingawaziyo nelanguage engathi ayidibani kakuhle eso silungu. Ngoku sekukho abantu abathetha iintetho zethu abathi ndim lo ndingubani, ndingenelwe yi-4 million ebhankini, ndincedwa nguprofessor mama, nantsi ilinki mlandele. Ingxaki enkulu ke mntana omhle ukubana emva kokubana ukhuthuzekile akukho kwanda ukwazi ubalekela kuyo, akukho kwanda ukwazi uya kuyo uyothi ndikhuthuziwe, kuba kaloku le nto ngokungase into yee-criminals ezikhuthuzanayo, kuba le nto is not regulated. Kwale social media is not able to track and trace lo mntu, ukuba ikhona into abakwazi uyenza kukumbloka ayovula another account kwenye ikona akhuthuze abanye. This is one of the disadvantages ke zika-social media. Uthi xa ubuza loo nto kuloo ndawo umntu athi ndi-inbox, kulapho ke aza kukhuthuzela khona, aza kuchubela khona, aza kukhukhuzela khona. There's another phenomenon nayo eqalwe yi-social media which was never there before, into zokuthwala. Masivumelane ukuba into zokuthwala okanye isithwalo into endala kudala kwathwalo. Khokho bethu nokhokho baba bethwele kuhanjwe kuthiwa kuyo kwamhlaba uyalingana, umuntu abuye enaloo nto yakhe. Now isithwalo esi has become so popular because kukho abantu abaninzi ngoku abathwalisayo abako-Facebook, bayavela baninzi. Now i-problems, i-consequences zesi sithwalo kwi-future generations xa sixakene nemizi enabantwana abangasakwaziyo kuba ne-direction kube makwabo kwakukho ezo nyoka, loo mahlengezi, ezo nto zasekuthwaleni. Now that le nto yokuthwala is such mainstream, is so mainstream ke ngulo Facebook, no YouTube, no Twitter, no Instagram. What will happen in the future xa abantwana bethu sengabo afamba bakline this mess? Ipoint ke sizama uyitsho ke mntana omhle ukuthi there's nothing wrong with i-platform engu-Facebook, engu-YouTube. There's everything wrong with how we abuse, we misuse it, how we overuse ezinye zento zayo ngendlela ebenefita thina ngokugwenxa. So all we are saying, masihlaleni apha kulo Facebook, simsebenzise lo YouTube, sisebenzise ezi platforms ukuba kaloku zilulutho kubuninzi bethu. Thina bathe bababona abogogo banibani, abomkhulu banibani, abo makhosi banibani sidibene nabo kulo Facebook, lo YouTube, ngesingakhange sidibane nabo had it not been this platform. Asiyibulele. Nakho ke besikuphethe bantwana abahle sithi kwizihlwele ezisithumileyo kuzo siyanqula, siyacenga, siyathandaza, xa sitshoyo siyacamagusha.